Shalom. Oras madihita salut na dihamu manami na nami na mengikuti ibadah di Tikion. Kita mulai matutu jauh-jauh memuji Tuhani. Huria na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus. Nuaing marlas ni roha dohita makalason parningotan ari hananai ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Di togu-togu di ari parningotan od dohita tu pakirimon pabua dang portibion ujung ni perdalanan ni akka na porsea di Tuhani alai surgo hasonanganido. Takasma taha porsiai Yesus namanai tu surgo lahu paradehun inganan ni akka na porsea di ibana jala dia rahun hita asa gabe sitidangi ni Kristus disadok portibion alani i di bagasan uduk dohot serep ni roha tapahibul marohata marpasaoran tutuhata Yesus ulu balang nagugoi mared di mahita. Marhite-hite gor ni bata ama dot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus dot gor ni to di purbadian na tumopa langit dot tanon. Amin. Songonod do di dot Tuhani bahino kudo sugut namunangi rap dot au hudul di habang saki songon au namunangi jalan na hudul rap dot damang di habang sanay. Haleluya.
martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan, say pargogoy mahami makaporsyay anakmu na sasaday, si Pangulo hami, namanay tu surgo, asa huparrohakon hami roha banwagidjang, marhite-hite anak haholongan ni roham, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, amin hudul mamu. Mari dimahita. Tatangihon ma pati ni debata di pesta parningotan arihananay ni Tuhan Yesus sa darion na tarsurat di Yohanes 3 ayat 10. Dangadong namanay tu banwagidjang iya sonaung tuati sian banwagidjang ima anak ni Jolmay na di banwagidjang ihyan ido sahatna atong rap mangidogogo mahita tu Tuhan debata. Ale Tuhan debata say pargogoy mahami mangulahon na ubartu patikmi. Amin. Mari dimahita.
roti madusata martang yang mahita. Ali Tuhan debata pargogo na suhatu dosan jala ama para seroha. Dang lomoro ham midahamatean ni pardosa. Mula manian parjati tumadikod dalanna. Asa mangulu ibana. Ido di pangido roham. Alani i ubain hu pangido hami. Say sudati matorutorum. Asa unang mangunay betuhami, say sesa sude dosa nami, asa mangulu hami di bagasan asin ni roham, say pargugoy hami, asa margugo hami, marhite-hite, Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-baga ni debata taringot tuhasesan ni dosa. Isebe mangaluhon akan na pinilit ni debata. Debatado mamitori. Isedo na madabuuhum hamaguan. Kristus Jesus do naung mate. Alay dadaholani naung mulak mangulu do. Jala disiamun ni debatado ibana mangudihon hita. Hasangapon madidebata na digijang. Amin. Kor punguan ina.
Mari dimahita. Tatangihon hatani debata turpuk epistel di ari hanana ni Tuhan Yesus disadarion natar surat di Pesalmen 53 ayat 1 rodi 5. Jehovah do Raja nunga marpahean hamuliaon ibana marpahean tongon Jehovah nunga dihohoson hagogoon jadi hotma portibion dang tagamon humutal. Nunga martibur akabatang aek ale Jehovah nunga martibul hasak ni akabatang aek nunga diubakon akabatang aek panunja nasida. Sitong situtudo akka panidangionmu habadiya do natama di bagasmu ale Jehovah rodi saliling nililing na. Ido sahatna martua doakan na tumangihon hatani debata jala naung peopsa. Amin. Kor na pasobulong.
Mari dimahita. Tidakon maha porsiaw tai songon nahina tidakon nidongata saha porsiaw disadok portibion rak mahita madok. Au porsia di debata Jehova ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit doho tanu. Au porsia di Yesus Kristus anak ni debata Jehova na sasadai ima na tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe siya tod di purbadia adorang sohabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na mati terpajal do ibana di hau pinorsilang na tua tu banua toru dung ditanom na mula mangulu di ari patoluhon na manai tu surgo lau hudul tu siamun ni debata Jehova amanai pargogo na sohatu dosani di sima ibana pay mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Au porsea dito di porbadia jala adong sadahuria na badia huria topan ni halak Kristen akan na badia doho dihasesan ni dosa doho dihatai na maddok mulak mangolu sogot daging ni halak naung mate doho dihanguluan na sora suda. Amin. Persembahan pujian dari Punguan Lansia dan keluarga.
Kor Penguan Ama.
Tabegema sunggul-sunggul di hari hananai ni Tuhan Yesus sadarion. Sunggul-sunggul hari hananaik ni Tuhan Yesus HKBP Tamarunang Kamis 20 Mei 2025. Na parjolo guarni perminggota sadarion ima pesta perningotan hari hananaik ni Tuhan Yesus. Topik kudul Yesus di siamu ni debata. Yesus duduk di sebelah kanan Allah. 2. PHD remaja Naposo Seresot Tamarunang. Patu paon ni huriata do PHD remaja Naposo Saresot Tamarunang. Ima di hari Sabtu 31 Mei 2025. Masuk pukul 10 siang 00 wita di gereja on. Pinangido matu sude remaja Naposo bulung ni huriata madohoti ulaoni. Tolu. Sermon parhalado HKBP Tamarunang. Patu paon ni huriata do sermon parhalado HKBP Tamarunang ima sadarion Kamis 20 Mei 2025. Dung sidung permingguan pesta perningotan hariana naik ni Tuhan Yesus. Asa Roma sude parhalado ni huriata di ulaoni. 4. Amplop operasional huria. Di permingguata sadarion pasahat amplop 7 lodohita ima tu operasional ni huriata tapasahat ma di bagasan las ni roha. 5. Kunjungan pastoral ke wilayah 2. Diberitahukan kepada jemaat wilayah 2 selama 1 minggu ke depan akan dilaksanakan kunjungan pastoral ke rumah jemaat. Marilah kita turut mendukung kegiatan tersebut. 6. Manggarar iuran tahun bulan Juni. Di minggu tanggal 1 Juni 2025, tapasahat ma kewajibata ima manggarar iuran tahun bulan Juni 2025. Tapasahat ma di bagasan Lasni Roha. 7. Menjaga kebersihan lingkungan gereja. Diberitahukan kepada seluruh jemaat HKBP Tamarunang untuk secara bersama-sama bertanggung jawab menjaga kebersihan lingkungan gereja kita, baik di dalam gereja, gedung, sekolah minggu maupun di halaman sekitar gereja. Songonima sunggul-sunggul ni huriata di bagasan mingguon, tatangyakom ma asagabe pasu-pasu dohok lasni roha dihita, terlumobi gabi hamuliaon di goar ni Tuhata. Amin. Tapu jima Tuhata mari di mahita siap buku ede nomor 10 sia ayat sada dohot udutna hu mahita papungu pilihan sada A sada B dohot 2.
batana sumurung sian saluhut na roha. Imana mangaramoti hati-hati doh pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Shalom. Selamat merayakan pesta peringatan Hari Kenaikan Tuhan Yesus Kristus untuk kita semua. Horasma dihita. Kuriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Hatani debata naga bejamita. Di partording ni permingguan ni hananaik ni Tuhan Yesus. Nata halaso sadarion. Ima nadeni sian. Efesus biddu sada. Mamuka sian ayat 15. Tolhas tu ayat 20. Asa hujaha umat tuhita saluhutna tapayut ihut mamanginang di bagasan rohat tabe. Kristus do ulu ni huriyai. Asa aupe duku bege naong porsea hamu di Tuhan Yesus. Jaloholong rohamuna di saluhut akan abadia. Dang masadia mandok muliate sialahamu. Marningot tamu dina martangia ngau. Anggiat dilehon di batani Tuhata Yesus Kristus. Amani hasangaponi Tuhamu tod di hapistaran. Dohot pangukapon manada ibana. Dipatiur matani rohamuna. Asa dibotohamu rumang ni harta si hirimon sian pajonai. Rodi surung ni hasangapon. Siteanon ni akka nabadiay. Asa ditadahamu nang hagogo ni guguna na sumurungi na tuhita akan na porsia siya pakorhon ni hagogoon na namar muliay ay di Kristus dui diulahod de bata di na pinaehenay iba na siya namate jala pinahudul na tu siya munna di bagasan banua gijangi. Tugijang nina sa harajaw dot waso nang hagogood dot hamuliaon nang tugijang nina sa guwar na tarhatahon dadaholad di hasyanganon dohot do dinaro sugut saluhut na do dipatuduk tuturo ni patna jala dipabangkit do ibana na mangatasi sa sudi gabi ulu ni huriyai. Ido pamatang na namanggohi ibana. Asa gohanna sa sude di bagasan saluhut na. Ido ianggo sahat na horasma dihita. Huria na hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Lasarohata di parpungwata sadarion di parmingguon di hananaik ni Tuhan Yesus tu banua gijang. Jala di sondo horon nami ma amang inang dang boy di pasirang sian hamamata ni Tuhan Yesus sahatuna ehe ibana jala naik tu banua gijang. Sada ikatan doon jala odo nagabe pahoton haporsyota. Odo nagabe mengikat kepercayaan kita di dalam iman yang kokoh. Ternyata tidak sia-sia iman yang aku pegang selama ini. Ternyata tidak sia-sia doa yang kulapiskan di dalam nama Yesus Kristus aku berdoa. Huriana hinahulongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Memang ikundohono doa manginang sada kebanggaan do di na tua-tua di sada na toras molo berkembang ia nakonna sian na torasna. Jala dohonon nami ma sada kebanggaan do di sada ama molo dibereng inatana bahagia. Jala sada kebanggaan doon di ina molo dibereng amatana bahagia. Ini adalah satu kesatuan yang tidak bisa
dicerai-beraikan, yang tidak bisa dipisahkan. Jala ido na boy berengota amang inang di Turpuk Jamita di Ulota Sadarion. Las ni rohani Paulus mangida saluhut na akar ruas na adong di Huria Efesus. Na tapi di bagasan si taonon, walaupun mereka diombang ambing, disingkirkan, dihina, tidak dianggap, alai manahad do ruas na adong di Efesus dinalau mamiop hatani Tuhan Yesus. Jala ikondohron nami do Paulus mangapuli ruas na adong di Efesus di bagasan hurungan di pana. Alani i tabereng majo amanginang turpukon sian ayat 15. Didok asa aupe natape ibana di bagasan si taonon. Walaupun dia di dalam pergumulan yang sangat berat, tetapi dia mampu mengatakan dung hubegi nang persia hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna disaluhut akan abadia dang masadiau mandok muliate. Itu luar biasa yang boleh kita lihat dari kehidupan Paulus. Tetapi sukacita yang luar biasa yang boleh kita lihat adalah ketika yang disampaikan didiki jamita na pinasahatna hatani debata nanunga disuwaton tu bagasa rohani ganup akan na porsyai boy di jamoton boy martubur boy martunas boy marparbui jala parbui na natonggi ido las ni rohani parbarita nauli ido las ni rohani Paulus na parjolo na bui berengota jala las niroha na di jalo ibana las niroha na di ide ibana las niroha na di ae ibana di bagasan tangiang do di pasahat saluhutna jala porsyeru hami amanginang dihamu satabi amanginang na tuto nami ditiki di begi hamu tarbarita ya nakota adong na berprestasi adong na dapat karejo, adong na di bagasan sukacita pasti dohamu lahu mandok tutuhani molia tema Tuhan di bagasan tangiang do di pasahat tamu dang napola ikon patuduhon kemewah-kemewahan tetapi cukup diungkapkan dengan doa yang sangat menyentuh hati. Jala ido amang inang nabui berengota sian parngoluon ni apostel Paulus. Huria na hinaholongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Di bagasan las rohai ido apostel Paulus do di ayat 17 di suarahod do ima didok anggiat dilehon debatani Tuhata Yesus Kristus amani hasangaponi Tuhamu todi habistaran odo nama carikot amang inang mulut abereng di perkembangan zamanon di perkembangan partikianon macarikot do amang inang ahado natahirim sian Tuhan debata apakah hanya sebuah sukacita apakah hanya sebuah kebahagiaan apakah hanya sebuah kesehatan dang cukup holani natahirim sian Tuhan debata alani jot do didok selehomma habisuhon selehomma hapistaran asa marbisuk kita jala jamot dinalau mangida dinalau madalani dinalau makatindakon dinalau makatahon saluhut nahinirim ni debata sian parngolota ala jot do amang inang sukacita yang berlebihan membuat seseorang tertuktuk. Sukacita yang berlebihan membuat seseorang itu terjatuh, terbentur. Didiki terbentur, molodang hotdo las rohana sien debata manotong di bagasa rohano pikiranna. Odo na ulo sipata amang inang lumlam. Sian namamuji debata, gabe mangisahi debata. Jala ulu sipata gabe mamicang debata ada kuboto
Jala olo do sipata memperbandingkan parngoluonna tu parngoluon ni donganna. Holan nama monten nama. Holan nama menilai nama. Ido. Jala ido na boy berengot ta amang inang. Sian turpuk sadarion. Alani dido apostol Paulus muse. Tuhuria Efesus. Di ayat 10 lalu. Di patiur mamatani rohamuna. Gambaran doon namang inang dua si malolong nabuhi pakiota di bagasan ngoluta ido. Sada si malolong partodiun, sada si malolong portibi. Nah dia do pakiota di nalau madalani ngoluta hita di bagasan pardalanan ni ngoluon. Ketika kita harus akan menjalani kehidupan kita, mata mana yang akan kita pakai? Apakah mata rohani atau mata duniawi yang tidak pernah puas, yang tidak pernah mampu mengatakan cukup? Alai molo si malolong partodiot do honotta do saluhut akan amasa di bagasan hata mau lihat tema ale Tuhan. Jala ido na dipaingot apostol Paulus tuhuria na adong di Efesus. Begitu banyak akan tawaran-tawaran yang akan diberikan kepada kehidupanmu. Tetapi jangan tawarkan segala iman yang Tuhan sudah tanamkan hanya keinginan-keinginan sesaat. Jamut maho ida masaluhutna namasa marhide si malolong partodion na pinasahat ni debata. Alani kembali hitamang inang tu 5. Imana di suarahon apostol Paulus asa aupe na tapi di bagasan si taonon na tapi di sahi halakau na tapi di pasiding halakau na tapi jojot hujalo kekecewaan yang diberikan oleh orang kepadaku alaining dohonokku mah mau leate male Tuhan disaluhut na kana masa bui gabe buhal hapor syaun di tonga-tonga ngoluku. Alani berengot ta mamuse amang inang di ayat 10 sia mamuse di dok tuhuria Efesus asa ditadahamu nang hagogo ni gogona na sumurngina tuhita akan aporsia siapa korhon ni hagogoon na marmuliai patuduhon isedo hita isedo Tuhani isedo portibion, isedo hita, jala isedo Tuhan debata. Di sodo di buhali ini adalah pembekalan bagaimana Paulus mengingatkan. Lasto rohaku, saya sangat bersuka cita ketika saya melihat kamu bertahan di dalam imanmu terhadap Yesus Kristus. Tetapi akan lebih penuh sukacita itu ketika kita bisa benar-benar mewaspadai perjalanan kehidupan kita akan yang namanya firman Tuhan. Karena setiap cobaan tidak akan pernah berhenti di satu titik. Kita boleh melihat amang inang perjalanan kehidupan kita. Ketika kita langkahkan kaki kanan, maka kaki kiri akan mengikut sampai kapanpun itu. Ketika kita langkahkan kaki kanan, kaki kiri akan terus mengikut. Dan ini adalah perjalanan kehidupan. Yang ingin saya katakan, sukacita pergumulan akan terus hadir di dalam kehidupan kita. Buhado hita membuhali ngoluta. Bagaimana kita bisa membuat pagar pembatas di dalam kehidupan kita. Ini adalah petunjuk bagi aku, ini adalah pedoman bagi aku yang bisa menguatkanku. Ikun jamot do idu na dipakulingi Paulus tuhuria Efesus mulo didikion las rohaku midaho ale Efesus ale huria ni Efesus jamot ma ala marsika sorindo na ikon ayommu marsika sorindo na ikon adopammu idu na dipaingot apostol Paulus jaladido mah dipakulingi mah di ayat 20 ai di Kristus doi di ulah debata
dina pina ehei ibana sia namate jala pina hudulnei tu siamunna di bagasan banua gijang tu gijang ni nasa harajao dot waso nang hagogo dot hamuliaon nang tu gijang ni nasa guar natar hatahon dadahulan di hasianganon dohot do dinaro sogut. Iya. Odo godaani. Ini adalah cobaan. Setiap emang inang upasahat mariti bahasa Batak hataon jojot do tabigi namandokon buhado hamu tolu tuhamuna jojot do tabigi namandok tuhamu tuhita saluhutna akan tardidi di bagasan gore bata ama anak dotod di parbadia seorang tuhamunai isima sibaso boto hamu dutahi sibaso mulolak Batak na culo dangadong dope bidan sibaso dope isi masih baso di sini isi do bidan na jod do akan na songoni nasahat tu si pariota ale buhado hita amang inang asa jamot buhado hita benar-benar kokoh di dalam iman yang tidak tergoyangkan oleh semuanya, tetapi menjadikan setiap perkataan-perkataan pencobaan itu bukan hanya menjadi batu sandungan, tetapi menjadi evaluasi penting di dalam kehidupan pribadi lepas pribadi. Ternyata aku masih goyang Tuhan, tetapi aku tidak akan meninggalkanmu. Aku akan kembali kepadamu. Aku akan kokoh. Huriana hina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Adong sada penelitian di patu pahami bagaimana kami melakukan penelitian terhadap pasien-pasien terminal. Iya, ala kebetulan kami lagi menulis, saya lagi menulis tentang penghibur sialan menjadi penghibur sejati yang berangkat dari kitab Ayub. Bagaimana Ayub mengatakan penghibur sialan kamu semuanya. Kita bisa implementasikan kepada pasien terminal. Pasien terminal ima pasien ima halak yang sudah diponis dang bobe malu. Jadi didiki dijupangi hami piga-piga halak nanunga diponis dang bobe malum, tetapi masih kokoh, masih kuat di dalam pengharapan untuk sembuh. Pajupa kami di rumah sakit ai amang pedita holanna rutinitas nama natu rumah sakiton ai huboto dang malum biau holanna pasonang sonakon dak dana nama au tu rumah sakiton puasa muludang lawa tu rumah sakit murut donong dak dana olodo si patah tangis anong idu bah idu hate ih jadi dohonok kuma amang pedita narikot mulu dia ke pasien terminal songok kamion nanunga diponis riko manian adong konselor na mangajari hami asa mardamin yang diriku tu pikiraku marhidi tuhaku ala jod do halak nanunga diponis dang terima nanunga diponis jala diriki makatai hami ahama sihirimon muamang molope ngadibotoho kalaupun kamu sudah tahu bahwa kamu tidak akan pernah sembuh, apa yang kamu inginkan pada saat ini? Olah sadado pangidoku saya diajari Tuhani maau pai mahon jujuna di bagasan uduk niroha di bagasan las niroha puasa las roham di jo Tuhani itu dah puasa las roham ala parjabar doau di harajaon ni debata huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus. Ikuna kuat tado kita harus mengakui banyak hal yang sering terjadi di dalam kehidupan kita pribadi lepas pribadi. Dan kalau dipertanyakan apakah kamu terima dengan apa yang terjadi, ikun dohonot tado dang terjalo awi Tuhan dang siap au Tuhan alai
buha ikon tapasiding nama asalas rohata asa songon na dipasangap pita ikon tapasiding nama Tuhani daw ido na dipakulingi Paulus turuas na adong di Efesus na tapi bahat na manadikon au na tapi bahat na mangisay au mamicang au dang idalan la mangabat au mamuji Tuhaku di bagasan uduk di roha idau kudo mangirbang tangan ni Tuhaku laho majalo au uhud masu si majujukon ido na dia tahun Paulus jala ido nasahat tu hita sadariun amang inang alani ido emah di ayat 22 1 ayat 27 saluhut nado dipatuduk tuturuni patna jala dipabangkit do ibana na mengatasi sasudi gabe uluni huriyai ido pamatangna na manggohi ibana asa gohanna sasudi di bagasan saluhutna oma nagabe buhal di ita oma nanaing buanot tamulak sian ulon las roha di dikion ini akan kita bawa pulang di dalam acara perayaan pesta hari kenaikan Tuhan Yesus Kristus huria nahina holongan di bagasan Tuhan Yesus Kristus mulut abere ngamang inang topik di mingguta sadarion di ulota sadarion hudul Yesus di siamun ni debata suku-sukun buasa mai kondisiamun buasa dang dia birang itu setelah kami gali teks secara dalam kanan adalah menunjukkan otoritas kekuasaan tabereng ma amang inang sian ngulut taganuk maju molo didikilau majalo pasu-pasu pardonga sarepio kita di manakah suami di manakah istri suami akan di kanan itu jala sahatita tu pada nebaru ditiki tarsilang Yesus adong nadi siamun adong nadi abirang nadi abirang wah nadia birang menguji dope yang di sebelah kiri dia masih menguji itu nadia birang Yesus menguji dope molo memang tutu doho anak ni bata palu sama diring idope na haruar alai nan siamun ni Yesus di bagasan uduk di doho jadi kisah hato di harajomi ingok maau dapat nibana ahadu alus dan ini menjadi jawaban ini menjadi komitmen ini menjadi kepastian sadari yodoho rabdot au di paradiso ya. Jadi neng dohonon nami otoritas debata nunga di pasaat tu Tuhan Yesus Kristus jala nungarap hudul ibana dohot Tuhan debata sitopa langit dohot tano dohot nasa isina jala didikion tong madohonon nami songon hata natar surat di Yohanes 14 ayat 1 ayat 3 saya bacakan di dalam bahasa Indonesia. Jangan gelisah hatimu, percayalah kepada Allah, percayalah juga kepadaku. Di rumah Bapakku banyak tempat tinggal, jika tidak demikian tentu aku mengatakannya kepadamu, sebab aku pergi ke situ untuk menyediakan tempat bagimu. Dan apabila aku telah pergi ke situ dan telah menyediakan tempat bagimu, aku akan datang kembali dan membawa kamu ke tempatku, supaya di tempat di mana aku berada, kamu pun berada. Oh, nagabe jawaban tuhita. Jujut tabiki yamanginang edi namandok tu dia ho duma teho ikundohonot tado di bagasan haporsian atau gue ikundohonot tado tu dia audung mate rabdohot tuhaku doau itu
Ini menjadi jawaban pasti di dalam kehidupan kita. Alani ido amang inang odo barita las neroha na ikun buanota sian parsarata sian parmingotta sadarion parjabar dohita saluhutna di harajaon ni debata alani i dipaingot ma tajamot tomana nunga pinasaat ni debata tapangido ma asa diburi Tuhata Yesus Kristus marhiti tod di parbadia si malolong taon lao mangida saluhut na kanamasa asa jamut kita asa unang tartuktuk. Ketika keegoisan ada di dalam hidupku, ajar aku Tuhan untuk meninggalkan rasa egois, tetapi aku mampu bertahan hidup di dalam damai dan sejahtera. Idu nama cai rikot jala idu naneng di pasahat tungoluta di dikion jala mulo perohi tadi dikion namanginang meragam natabuan siaruar lau masuk tu bagas coron di bata. Kita bawa banyak pergumulan-pergumulan yang beraneka ragam sampai kita tiba di tempat kita duduk saat ini. Aleneng dohono kuma dang tolap si taonomi mangabat ngulum dina lau mamuji debata. Dang tolap aka parsahitomi mangabat ngulum dina lau mamuji debata. Idu na ikun tapeup, idu na ikun tasuaton di bagasa rohata. Alani sahak mahita sohon padok ni si Joshua alai yang guau dodong aku saja bu ikun jauh bado oluan nami haruar hatai amang inang. Dari pergumulan yang berat dia menangkan itu semua. Dari persoalan-persoalan yang dia hadapi dia keluarkan itu semua. Alani dohono kuma mulu salilingon adong pemahaman ditinggalkan meninggalkan suku-suku matuhita amang inang nadia do natapilit meninggalkan do manang ditinggalkan hamu akaina nadia udah dipilih tamu meninggalkan atau ditinggalkan sama-sama sakit dua-duanya. Iya di hamu inanami mana yang kalian harus pilih, meninggalkan atau ditinggalkan? Dia muama. Nah dia tak pilih amang, meninggalkankah atau ditinggalkan? Nah dia jala 2 sahur ikut masa doh di tengah-tengah ngoluta. Nah dia ulang jo ada hang dangi suku-suku nado. Dari makna yang paling dalam kita bisa imani mana yang harus kita pilih, meninggalkankah atau ditinggalkan. Yang paling sakit adalah ditinggalkan. Itu alai mulu pakilalata sonari acit ngoluku ditadikon Tuhaku alani mulu tabiri ngamanginang borhat tita ditiki mati Yesus songo dia lungun ni rohata jala somalna dang pola masuk titing mulu Jumat Agung somalna sudi memaki bajuna birong dang pola masuk titingi ala nanunga atau di nama ngajari jala idu nama ngujar rohata sebagai bentuk berkabung idu alani dohonot tado mulu acit pakilalata di tadi kondebata rodo hata di Tuhan Yesus di Yohanes 14 ayat 1 dang naholan na di tadi ko kitaon alai tong doneng dialap hitaon dia bukan hanya meninggalkan untuk selamanya tetapi dia akan datang kembali ai borra peibana lao peibana satokin paradihon inganan tuhita ganupdo jala odo nagabe jaminan tuhita di dikion di ulaon las roha di dikion naik Tuhan Yesus tu banua gijang dang naholan marsaor dohot debata ama tau alai paradehon inganan tuhita ganup nanunga porseha tuibana ai idu nagabe di guari maulota pesta
dan mungkin marpesta molo ditadikon manang manadikon alai ala paradehon tu hita ganupdo jala odo nagabe jawaban tu ganup suku-sukun naro tu haporsyota tu ganup halak na jut mangarsai haporsyota. Ini menjadi jawaban penting bagi kita. Ternyata Tuhan pergi dari hidupku sebentar untuk menyediakan tempat bagiku. Alai adong do ditadikon tu hita ima todi parabadia ido nanunga tarsuan tu bagasa rohat taganu alani nunga di buhali nunga diajari hita didikiro arsaki didikiro si taononi dang nagabe mabiar behita ala di bagasan utuk sirep bingin ni roha martangiang tu Tuhan debata ale Tuhan tongos matotim mian di roha duh pikir aku lahu mangadupi ganup akan namasa di tonga-tonga ngoduku mulu marhiti pikir aku dang taradopan awon Tuhan ale marhiti hapor syoku dohonoku do ikon di pamonakodo au ale Tuhan idu nabui berengota amang inang jala idu buhal nama ngulu na di pasat marhiti turpuk sadarion alani las marohata di bagasan ulota sadarion songon edde ni punguan ina nakani oma jut na masa di tonga-tonga nguluta alai adong do di ujungna di dokon asa takas manada Jesusi ima tung jut doau songon boru Samaria itu nama ngasahon pikiran lahu mangida saluhutna ale marhiti turpuk sadarion di buhali mahita narikot amang inang pakiota yang paling penting kita pakai untuk bisa memahami setiap apa yang terjadi dalam kehidupan kita bukanlah logika berpikir tetapi iman yang mengajari untuk berpikir bukan pikiran yang mengajari iman mengimani alai haporsionido mengajari pikirata lau mangida salutna itu nama carikot amang inang asa di bagasan hapor syaun natogu hita inalau madalani nguluta dang mabiar be jala di ulota sadariun di ulaun pesta paringotan ari hana naik ni tuhata Yesus Kristus tutuna tutuma nunga tarsuan di rohata nunga tarsuan di ganup rumah tanggata Jesusi marhiti tot di parbadia do nama nguluhon ngoluta ibana do nagabe nakoda di tengah-tengah perjalanan kehidupan kita dang mabiar biau ai saluhutna di parade Tuhan debata di pasu Tuhan debata mahatana di pargugoi mahita dina laho mangulahon hatana di ngoluta si ganup ari amin martangnya kita mulai tema ale Tuhan nunga marsaringar hatam di tonga-tonga ulaun parminggon nami sadarion di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhan Yesus Kristus marhiti hatam ale Tuhan debata di buhaliho kami di paingoto kami songon naposom apostel Paulus na paingoton ruas ni huriam na adong di Efesus asa totong jamot jala totong manahan saat roh di ujungna na tapi bahat naikun adopan na tapi bahat akatan tangan dang nagabe manadikun ale totong mah di bagasan hapor syaun natogo songoni mahami saluhut na ale Tuhan di bata ruas ni huriam hakabibe tamarunang talumobi di hami namar minggu narap marsaur di bagas corom di tikion manang na ikun manduhuti marhiti live streaming pasu hami Tuhan dongani hami Tuhan ajari hami ali Tuhan di bata dina lomangida saluhutna na ikun adopan nami di pardalanan ni ngulu nami ali Tuhan di bata marhiti hatam jala dohot do di hata haporsyon na jut di hatindakok kami ali Tuhan di bata na parjabar do hami ganup
di harajaon na pinaradim tuhami saluhut nali Tuhan di bata jala portibion holan inganan para satokinan tuali Tuhan di bata dang on nagabe jabbar nami alai banua gijang ido nagabe jabbar nami alani mali Tuhan di bata dongani hami ajari hami ramoti hami pasu hami saluhut nali Tuhan di bata dinaloman jamoton saluhut napina sahabmu di bagasan pardalanan ni ngulu nami ale Tuhan di bata didikion dibuat kami gomos di bagasan tangyang nami saluhut na tahe ruas ni huriam HKBP tamarunang ale Tuhan di bata pasu nasida di parngulun nasida siganup ari talumobi Tuhan mulu adong na di bagasan pergumulan na duk si tahonon na borat ali Tuhan apuli nasida dungani nasida mula dong na di bagasan hagaleon pamatang tongos matut di mali Tuhan di bata ape homma tangamu nago habadoni tu pamatang nasida le Tuhan di bata lehonommu hamalumon tu nasida so ni pele Tuhan di bata ditikion dibuat kami komos di bagasan tangyang nami ruas ni huriam na di bagasan hagaleon pamatang ima Agusta Kristin boro sianipar amanami amang sianipar dohot naposom ama situa TR rumah horbo na baru sidung menghadapi operasi di hari nasalpu so ni pilih Tuhan di bata di ruas ni huriam di naposom amanami amang situa TR siaturi ale Tuhan di bata di hagaleon pamatangna totong maho na mamasu totong maho na mangalihon hamalumon pemulihan asabuin yang saluhut na ruas ni huriam marlas ni roha maka tindakon denggan ni basam do pasu na pinaradim di tonga-tonga ngulu nasida ditikyo peli Tuhan di bata dibuat kami komos di bagasan tangyang nami saluhut na tahe ruas ni huriam na di bagasan las roha ima na di bagasan ulang tahun pasu nasida le Tuhan di bata totong maho na mamasu ngulu nasida mamasu pardalanan ngulu nasida mamasu ganup akka ulaon nasida ditikyo peli Tuhan di bata dibuat kami komos di bagasan tangyang nami ima le Tuhan di bata nanunga di leoko sada dana bawah di tonga-tonga keluarga El Samosir inang boru lumento bingale Tuhan di bata pasu ma dadanak na pinalumehommu di tonga-tonga keluarga nasida songoni inanami pili Tuhan di bata homa naman jamoton homa na mangalehon pemulihan ale Tuhan di bata so ini pilih Tuhan di bata ruas ni huriam dot akka program ni huriam pilih Tuhan di bata nanaing di patupa toh nanunga mardalan pasu huriamon ale Tuhan di bata mau liate mau pasat kami tuho mangasahon godanakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho asi maruham dihami amin. Tapuji Tuhata maredehita sian bukini nomor 630 uhma tapasahat amplop 70. Sana
saha mahita tu persuruan tungulu si ganupari nunga manaik Yesus Kristus tu bangsana di surga habangsana na tumibu sian aka suru-suruan anani tu ibana ma pakirimota jala porsia mahita tu ibana di sudetiki dohot namasa. Taulahumma parsuruan itu Tuhan Yesus gabe sitindang ini Kristus mahita tu pertibion marhiti gulmit ninguluta ay taboto urupan itu di parbadia dohita patuluson lomoni rohani tuhata. Tatangnya koma peliata ale debata amanami na dipano gijang hodo haroroan ni saluhut sile hon lehon na denggan do na salibasa na muliutus hu pasata mima siyan na nilehom mitu hami pilen na mitu ho sejala mekabe uap no cus tujulum pasu menajaramoti asa hu parahasya kami pilianon pati bulna rajamu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion buhay marohanami marhiti hiti todim asalam hotada hami godang nisi leho mitu hami asalam kir-kir hami manduk muliati tuho marhiti hiti Yesus Kristus Tuhan nami amin. Yesus Kristus nang manaik tu banu gijang nahuldul di siamun di bata hasangapon dohot hamuliaon madiho rodi saliling nililing na malas roha dohami nuwaing ala nang monako jala dipabangkit di bataho gabe raja di atas ni saluhut halongangat dosu di dalammu ay di patutoru hodo dirim tuturu ni saluhut alega betumi buho sian sasudi jala maruli guar asa lopit saluhut ulu na tot laho marsobba tuho jala ganu pamangan marhata potokon hodo Tuhan mauliate marohanami tuho ala naong diukapo dalan tu bano gijang gabe situan ni malim ho na mangodio kami tu debata sai pasu-pasu mahuriam na maringanan dope di hasyang anon paima marpungu hami tulabungu sepasau mabagabagam tuaka suruamu lehon tu nasida sahala dohot agogoon sian banu gijang asa marmulia guarmu di portibion saya jarima aka partohonan di huriam asa obar tulo meniroham aka aturan pamisangon
dohot panugun-nugun na niaturhon ni nasida di huriam. Say gonggomi jala paretay masalut huriam di sadok portibion asalam rarat jala monang huriami lehon hapistaran sian banwagijang tuaka idut nami tuaka padita guru bibilfro diakones situa dohot epangelis asa lamaraturan huriam di tanoon say pajongjong harajomu di bagasan rohanami asa marhiras ni rohami mangului dohot mangituko pahot marohanami tuho asa huhatindako kami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami sepayan mahatam dohot dame di huriam asa huingot kami dada hasyang anon inganan nami alai di Banua Gijang di Lambung Mido syaramoti ma na manggomgomi hami dohot suruan na pinabangkit na lehot tu nasida pistaran sian Banua Gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida mangului paretam pasu-pasu masa luhut parpunguan hala Kristen saya homa dongan nasida jupa marpungu di gereja di persikolaan nangpe di bagas nabe selam lokangi siak kami dosa dosude na pasoratok kami di hasianganon asalam malungu kami paimahon harorom manghalapami tulabung ni amai amin alea manami na di Banua Gijang say pinorbadia maguarmu seroma harajamu se saut molom niroham di Banua Tongon songon na di Banua Gijang leho matuhami sadreon hongoluan siapari sesa madosa nami son penesanami di dosa ni dongal mardoa satu kami unak kami togi untuk pengujunan palua mahami sian pangagu mula mahamu di bagsan dame jalo hamuma pasu-pasu sian Tuhan debata di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debata maho di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohanami daho di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur hom madamena tutodim amin. Shalom, selamat hari anak naik Tuhan Yesus Kristus ma dihita saluhutna.